Monit akai long kenang sot pelote blood mate evita isi eson lo lasi lahaya kesung along kejoy ke jia pura ning ke me bang puatum vi kacipi dun ajai mek kedeng dun Poloni model hospital along voluntary blood donate camp ajai mek along ke ong dong abang puatum kecirap ceto dun pen vi kacipi pon Lason si Poloni model hospital along asona-asona keso kilang awar sai dopon lo lapen 24/7 dopon lo pu alamar dulong si Poloni Labor Union Hindu Raksa Sina Karbianglong lapen Poloni media mate pirangke klembang puatum patirpi ponsi vi mate blood kacipi pon lo Hindu Raksa Sina Karbianglong atum pen Elvin Teron lapen jersong tok bietum cepatirpi si vi cipi pon lo lapen laku pirangke klembang puatum penta aruning tikathar budho singhan se lapen sip beatum penta vi cipi pon lo lapen kaprek pen monsing rong pisitame vi cipi pon lo lasi laso long kadok kawe bangkep sose abang photum pen vi mate blood pon lo bangso voluntary blood donate camp ke paman pon along aluhia man pen rat sai klembang ki sabina teron pi atum penta cetong dun lapen doktor sar therong hang lapen man peng ke do doktor do anatum penta cetong dun pen labangso voluntary blood donate camp ajai mek mesen ing samjin pen pacun pon lo Poloni pen barit he tok bi report time news dipu Ni hospital along kaduka we media pansita me kardong pajer lo ili tumpini ladak ini ngarong pik lapu anje sorkar pen lapu son building nang pilo Poloni ria long ta ni ngarong pik lo lapen ladak blood donation awareness ke padu lapu organizer tum hanta choro lo lapen ladak in charge sar rong hanga sangho apan sitame nilitum choro reun e lo lapen kaduka we phanta choro reun e lo la sipini ningarong pik lo la siladak nilitum Poloni akese mate kaduka we blood donation ki pidunji atum apan an sitame nilihin pen kachoneng riji abang ke lapulo blood mama kipidunji atum doan sitame ladak Poloni hospital long wangra amen cethabra ablat pidun posi ning thelo lapen pidun piklo pini tak pini awareness ke doar ni ta paper media doan atum sitame alang litum aning ceparong piklo la so blood beng along ke kipidamji kicipiji phan pini ta benangan amoni doji pini bang pharoi sibak doji ma bang pharoi sibak pini blood lada kacipiji phansi ekdom ready lo jo lasi nili pen sitame ni ngarong lo alang tum pacipi ate nilita cipidun bo bosi ke matha lo pidun po pulo la pen only pen somar dat kali al somar tum sitame la so blood abangke cipidun me lasi krom ke the tum healthy tum bangke la chikloi jon pen e boy le nang cipi sitame la an so se ok aku me tupo makali madi ok me tupo avi bangke aketera bangke dam bompo ke me bangke bang bompo la son lo jo la si ke cipi ji bang pan phere nang ne je nili pen dang lok e vi cipi dun po posi nili hin pen la so Poloni mane hospital lo kaduka we arna me hirjume pen nilihin pen la puson pini lam the chai lo la pen kaduka we ahir jume pen si nilam the pa si reject lo